Karon day nga adlaw mga bade, mao day ni update sa tong gipahimo nga pader dire. Gamay na lang jud kulang ani, mahuman na jud ni. Bali ila gid ning gipaspasag maayo mga bade. Ay kay ugma akong adlaw magpatindog manguta sa atong haligi. Perti jud na akong lipaya mga bade. Kay wa jud ko gatuo nga moabot sa kong kinabuhi ni. Mao jud na akong sigig balik-balik og istorya sa inyo ha. Kinsa mo koy magtuo nga tambay ra man ko dire sa mua. Ako ang tambay dire nga daghan kayong gipangandoy sa kinabuhi bade. Basta dili lang ka mawadag pag-asa ba. Naagi panahon nga mo successful ka. Ug mao day ni nga atong mga plastada bade. Perti ni nindotang tan-aw ni. Unya dili po ni mabasta-basta nga pader bade. Kay bisag haloblak ra ni. Pero kargado po ni siya kabilya bade. Dili man pugo ni magsilbi kung magtipid tag kabilya bade. Kay ato man pugo ning tambakan inaghuman ani. May ginamanigoro ta bade. Ug mao na gini ang final result bade. Human na ginila og file ni. Perti na jung gwapuha kung imong lang taon. Unya ang kulang dayani bade. Maon lang gid ang pagbuhos sa haligi. Para gid mo gawas ang iyang kagwapo ug kalig-on bade. Unya dire bade, naghimo na ni sila porma sa haligi. Kay para pod mabuhosan na jud ni bade. Unya sa mga nagsige og share sa tong video bade. Amang hatag ta og tagsa ka 1K. Pero mamili ra kog usa bade. Mao nang i-share na bade. Kay basig ikaw ang sunod nga akong mapilian dire.